Lasi nelitum kipudun kangtung ba kaningjedun kangtung social media along non kachethang klop ke-um klop pini labangso alam karjulong pen ko-an ne rat atum kachingki kachethan along ador pavidet lasonsi nelitum thekponlo. Lapente alangli Longbi Hanse, thik ase, nangliphan lamthe si nelitum isi KYDA asong pen nangkepudun mate lamvai nangpidun kangtung abang lapu henlo. Mane karjudun ta arjudun ta. Lapente kachethan ta therakdun mesen lasonsi nangli ningje rong. Lasi thik ase, nelitum ahin pen nangliphan nangkipu kangtung abangke nangli nu thekser reserlo. Ahoklo nelitum nangchinilo. Lapen nangliphan ta media along kaita nangtheklong, nangli kachingki kachethan. Labangso nangli thek-o pusi nangli laso kechipu amatsi pini nelitum nangkarjudun ta. Isi ningduk alam pini media atum aphan nangli lampar kethan. Halaso abangke nelitum ta nang-arjudun ta. Halaso lampar kethak ke nangli pen akethek atum ta Karbi Anglong ta lakh lakh dolang. Lapente pini media atum nungsa ave pulo tangte, pini itum lorche lorcha alam te itum arjulongledetji. Lapente theklongledetji, lapen chininedetji. Pini nelitum media atum aphan choro. Pini itum media atum aphan itum arnivang ta welcome. Pi apot ma putang alangtum kedo ajoine, alangtum kethek kere ajoine, pini thekthe aphan ta alangtum kangthurpon atenglo, alanglitum chinine adim ta alanglitum pachiniponlo. Lasi nelitum choro ri-un-e alanglitum aphan, lapen alanglitum aphan nelitum kaita welcome. Athema pilo media atum aphan alangli la-an opoman nang ke. Laso alam kipu aputhak ke nelitum laso abang ke nelitum dhorjo un-e lapente joi masatap joijudun-e. Lasi nangli komat pen ma kachepho, nangli komat pen ma nangli kachepho, hala pensi nanglitum lam abangke chepho chot nangji lapente nanglitum angbongsi lam thama chepangjar chot nang. Non ke nangli kipu abangke angton pen a-media aphan mate ham la Karbi, ese Karbi pu aphan mangsi nangli laso abangke amahang pangtik ko asonsi nangli ningje rong nang asonsi nelitum nangtheklonglo. Lasi lason kalidet nangji, pini nangli thek-o pu chipun-e, alangli thek-o pu chipun-e. Pini media ko-an anadin pen nelitum ne mahang thektheng ko pen ta media ke amahang thek-etlo. Hala vangbom vangbom pen non an itum so Karbi dak Karbi Anglong ta la-ansi nangchan, la-ansi nangthek, la-ansi nangrelo. Pini media do pen ko-an ne pirthe alam par-om pluk, pirthe alam chinidunde, pini hongbar be pen ta nelitum hen pen ta arjulong pa komat ajoine lo, komat ajakong lo, lalo putang lale media atum ajakong lo. Alangtum aphan pinrem no, alangtum aphan pu no, alangtum aphan sorsar no. Alanglitum mesen alam an ke rat aphan paklang, mesen alam an ke alanglitum pirthe along paklangponlo. Lasi alangtum aphan choro un-e. Lasi pini Hanse sangho nangliphan nelitum nangpuji pu abangke, nangli komat pen ma kachipu, komat pen ma chisorsar, hala pen abangsi nangli chisorsar chot nangji. Athema media pu amen bapho phera, jitu neke nangliphan nangkepu, halaso amen sunglor si nangli hala aphan pu nangji apotlo. Pini media putangte ladak ke sonkep a-media doji, sonkrep a-media doji. Media do Karbi Arleng putangte lake dak ke Arleng te komatlo. Arleng ta Arleng aphansi chipu chot a-system nangmande. Lasi pini nangli laso alam aputhak nelitum ningduk nangliphan, lapente laso alam nangli media atum aphan nangli nohok avarsai pen diya chohang ave ning alanglitum athema nangli pen nangkethek ta media atum along do. Nangli le kagos kechoklang kali. Media atum along ta kagos choklang atum ta do, pilo alangtum nangli pinrem nangji. Nangli le kethek relo chekro. Nangli namahang thekthe angko si media atum amahang pathek lo tangte nangli chemathatha. Neli ta nemahang thekthelang. Media atum amahang thek ke. Putangte ne alanglitum aphan kopilo ne kipu unji. Lasi hoitu nangliphan komat ma nangkepu nangkejong hala pen nangli chephong pen noi. Halaso amen la nangli mention noi. Hala aphan hangjoi nang nangtum hala pen nangtum lam thama tame chedam noi. Bonta pini pen nangliphan nelitum song ahin pen nangchopuno nangchoningridunlo. Diya chohangtha nangli Karbi hamphang atum aphan, Karbi a-society atum aphan, Karbi a-media atum aphan, neli kipu chokchedetlo pura, neli kipu bholdetlo pura, neli kipu tengnedetlo pura nangli vang social media along vangsi nangli diya chohangpon nang athema dak ke nangli Karbi aphan pusi pudam ronglo lapente only media. Media putangte lake kaduk a-media do nangli angton a-media aphansi nangli sorsa ronglo lasi laso abangke nangli chokchedetji Hanse sangho. Si pini nelitum KYDA ese nelitum nangliphan isi choningri isi nangliphan kipudun kangtung ke lahenlo. prapjin pen nangli la media atum aphan diya chohang pontha. Lasi nangliphan nelitum lamthe si nangchoningri dunlo.